boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Djabièrnè kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte tantu lokal tambe internashonal. Awe ta djaluna. Prome dia di siman di trabou. Feliciano bo traha, awe ta Feliciano ta traha si kanopi nan. Si, awe ta mi ta ei. Si, ta bo ta ei Feliciano. Nadie hasi. No tin modi hasi. Ah, no tin modi hasi. Feliciano ta ei awe. Awe ta e ta traha si kanopi nan, e ta zorg pa drecha tur kos, pa tur kos ta ok. Aki den un saludo tambe pa. Erika Mercera, amo Erika, tremendo masashi man ya wet cerca e señor. Mi tin manda Feliciano tambe bay tuma masashi cerca Shanti. No, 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 no. Shanti, Shanti di Renewal Spa and Body. E señora ta duna un masashi no, tremendo amo. Crack, mira ke tu spier, tu kort, mira ke heavy, heavy mi ta sinti mi den studio awe. Para ketu, bon trabou. Bon trabou. Sí, tur, tur eseinan. Bo ta, bo bai den camera pa nan mira kon blanco esunnan di bo ta, Feliciano. No. Asina, e señora su mannan ta cayente dushi, homo. Bo! Para ke bai traha afspraak, Feliciano. Mi ta bisa bo, bai traha afspraak. Sigur, sigur bo ta sali, bo ta sali satisfecho. Para ke bo sa ora bo manda bo auto bai service sali bek, bo. Asina bo ta sali fe seke señor aki. Aki rato nos ta papia un poko mas di dje. Señornan, nos ta den nos programa di deporte, tabata tin algun evento di deporte tanto lokal komo internashonal. Esunnan lokal ta futbòl djabièrnè tremendo, Vitesse kontra Independiente. Ayera mester ta tin Arriba Peru kontra ATC. Nos no haña e skor di ayera. Ki rato nos por ta durante di e programa nos lo haña e skor di e wega. Keda pendiente paso Bos di Boneiru ta trahando, ta bai start. No e aña aki si, e ta buta riba planning pa nos kuminsá na yanüari ku e transmishonnan di e weganan di futbòl manera bo sta akustumá. Ke mende un tiki pasensha awor aki bo mesa drenta bo outo kore bai stadion bai disfrutá di e weganan. Anto warda ora ku nos kuminsá. Ora nos kuminsá ku live streaming tambe esei no nifiká ku bo no mester bai stadion. Bo mester sigui bai stadion paso ora e kamera ta pasa e stadion mester ta yen. O no Feliciano? Sigur no? Si. Asina mester ta. Pero bo tambe ta sali riba e televishon. Si, pasobra nos no ta nos no ta pretendé di ta number uno Feliciano, nos no ta pretendé tampoko di ta number dos, ni tampoko nos no ta pretendé di number tres. Simplemente wak den kamera nos ta nos. Mes. Huh, bo para ketu. Dushi asina. Laat nos kuminsá ku nos deportenan ku nos tin. Mira ke amo beisbòl hendenan ta keda bringa duru tras di Juan Soto. E dos timnan aki ta e destinashonnan mas posibel pa Soto. Nos ban wak ta kua ta e dos timnan ku tin mas posibilidat pa haña Juan Soto. New York, esaki ta informashon ku ta bin for di New York. Randy. Maile, reportero di e New York dot com, a enkargá ku kubrimentu di e Yankees a bisa djasabra durante entrevista pa e stashon di radio na New York ku Red Sox i Mets ta e destinashonnan mas probabel pa atkerí e dominikano Juan Soto ku tur hende tin gana di haña, tur ekipo lo tin gana di hañ'é, Yankees tambe ke hañ'é, miéntras ku e Blue Jays lo ta kompletamente komprometí ku e outfielder estelar i Yankees probablemente lo bin na di kuater lugá den e lucha pa firma Juan Soto. Ya bo sa tende ku Andy ta basta e team ta interesá. E dosnan mas probabel ta Boston Red Sox i New York Mets ta e dosnan ku ta mas probá pa firma Juan Soto. E dos hermentnan ku ta hasi Adames un agente liber sumamente deseá. Esaki ta otro hungador ku nan ta buskando. Den esaki ta den kuadro di basketbòl di NBA tin un estilo di hungador konosí komo 3 and D ku normalmente ta spesialisá den tiramentu di three pointer i tambe ta ofresé defensa sólido. E dominikano Willy Adames ta ofresé un vershon similar den beisbòl. Ora nos a papia di beisbòl, anto Adames, esei ta un bon kos, ta loke ta hasié e shortstop mas balioso den binti 24 den 2024, 2025 den agente liber. Anto Ku su 29 aña di edat e ta e shortstop e shortstop ta destaká pa su homerunnan i su wante. Adames tin un par di abilidat klave, e ta dal su homerunnan nan for di meimei di e òrdu di bateo i tin un defensa sólido den shortstop. Esei ta hasiel e un tri di tambe. Ta e mesun prinsipio ku ta hasi hungadornan di manera den basketball 3D ku nan ta dominá tres fasilidat di wega, ataká, tira pointed i tambe defendé hopi bon. Nan ta hasi tirunan mas balioso, e tres puntonan esei ta den basketball i ta prove provee defensa di nivel haltu na e otro punta. Awèl den e kaso di Adames e tambe ta provee hitnan mas balioso. E ta ora e ta bati su hitnan, e ta bati su hitnan ku e hitnan ta ta nifiká algu. So tin hende ta dal hit pero e hit ta komo el a dal e hit. Nada mal, a dal un oron, un oron ta yena un karera pero tin hende ta din ku un hit, dal un hit pero te ei. Esaki e hit ta e hit ta na lugá ke men hit ta produsí kareda i tur eseinan. Anto e hungador Adames ki ta hasiel e hopi bon. Anto e ta dal su oronnan tambe i e ta hunga. Na e nivel alto den shortstop tambe ke men di e tin bon defensa tambe ora di e parti di fildeo, un posishon defensivo di prome nivel. Shortstop tur hende sa ku e parti den beisbòl shortstop ta un di e posishonnan ku mas prestigioso di e deporte di beisbòl. Pasobra mayoria bala ku wòrdu di dal. Ta pasa den e parti di shortstop ey. Mayoria batedor ta batidor cu ta bati riba man drechi y hopi bia nan ta dirigi e bala den e direccion ey of tin bia sin nan ke e bala ta bay den e direccion di shortstop tambe. Ke men di interesante Adames ta un dje hungadornan bastante ferfelu cu ta agente liber cu nan ta su tras den momentonan aki. Durante di e ultimo tres, esaki ta informashon ku nos por duna bo tambe, durante di e tres e ultimo tres temporadanan aki Adames a bati, tende bon, 87 home run i tin un balor di kareda defensivo di plus 20. Esei ta loke ku nan ta informá aki di Adames. E otro informashon tambe ku di beisbòl di Grandes Liga ku nos ta kompartí ku bo tambe. Ta ku Yankees i Dodger tambe nan ta interesá den e mesun tersera base. Esaki ta trata di, nos wak kiko esaki ta bisa. Segun informe di prensa, Cardinals a pone nan tersera base estelar Nolan Arenado riba merkado di komersio. Esei ta e hungador ku Yankees i Dodger ta interesá den dje, tremendo tersera base tambe. Tur dos ta loko tras di e hungador aki ku ta ku ta Nolan Arenado. Esei ta loke nos por kompartí ku bosnan tambe di beisbòl. Mas informashon di beisbòl tambe bo tin Edman Renova a Edman ta renobá un kontrato di sinku aña ku Dodgers. Esei ta otro un pelotero ku kampion mundial ku Dodger a renobá su kontrakt. Tommy Edman, e hòmber di su super utilidat ku a wòrdu atkerí pa Dodger na e trade deadline i ku tabata hungador klave den e título di Serie Mundial di Los Angeles, ganando e premio di hungador mas balioso di e serie di kampionato di Liga Nashonal, a bai di akuerdo ku un kontrato di sinku aña pa keda ku e tim di Dodger. Nos ta tende kuantu sèn nan el a kobra aki, 74 miyon dòler pa e firma un kontrakt di sinku aña ku Dodger. Esei ta e hungador ku ta Tommy Edman, anto Brave, Atlanta Bravo. Ekipo di Atlanta Bravo tambe ta so aki ke esaki ta bisa. Brave ta fortalesé su bullpen ku un akuerdo di liga menor ku Conor Gillespie. Gillespie. Conor Gillespie ta yega na e kampamentu ku e oportunidat pa yena un di e vakaturanan den e bullpen di Brave. E tim a anunsiá djabièrnè anochi tim a anunsiá djabièrnè anochi e firma di Gillespie pa un kontrato di un aña, sin garantia Detayenan finansiero no a wòrdu divulgá. Ku e akuerdo aki e pitcher di bintishete aña ta tuma un lugá den e lista di kuarenta hungadornan di Atlanta. Atlanta tambe ta fortalesé nan bullpen pa e próksimo temporada. Den beisbòl di Grandes Liga. So aki tambe tin. Nos pasa over pa e parti di Formula Uno. Trobe un di e koredornan di ultimo añanan den Formula Uno ta Max Verstappen, e hulandes ku ultimo añanan te ta e Konduktor di Formula Uno ku ta titulá kampion, nan ta bisa Max Verstappen ta gana Gran Premio di Qatar di Formula Uno. Max Verstappen a logra un viktoria den un Gran Premio di Qatar ku a karakterisá su mes komo unu sumamente difísil ku a tuma lugá riba e Sirkuito Internashonal Lusail. Max Verstappen di e ku ta kore pa Red Bull a bai ku e viktoria i Charles Leclerc di Ferrari a finalisá na di dos lugá ayera, miéntras ku Oscar Piastri di McLaren a keda na di tres lugá. E lucha pa e título mundial pa e ekipo ta keda sumamente pèrtá despues di e resultado di ayera ku e ekipo McLaren na kabes di e tabla di posishon ku 640 punto, siguí pa Ferrari ku 619 punto i Red Bull Racing Honda. Ku 581 punto. Esei ta e karedanan di Formula Uno kaminda Max Verstappen a gana e premio di Qatar. Asina nan ta wei nan tin ku bai traha un tiki duro pa nan por bai ku e titulo e aña aki trobe. Sí, nee. Pasando pa boxeo, ku tambe ta masha interesante for di despues di e pelea di Mike Tyson, ku a tuma lugá kontra Paul, kaminda Paul a gané. Awor aki e hóbennan Jursley Susana ta mantené invicto ku otro tremendo viktoria. Ora bo tende Jursley Susana ta un yu di Kòrsou, esaki ta no. Nan ta yam'é The Gorilla. Tambe el a bringa na Atlanta, Atlantic City. Awel el a, na informashon ta bisa lo siguiente, nos tende, bo sa, yu Kòrsou ta sobresalí no, di di forma dominante i determiná e bòksdó di orígen yu di Kòrsou Jursley The Gorilla Susana a sa di gana pa tecnico knockout di su oponente Claudio El Gallo Hernandez di Nicaragua. The Gorilla manera nan ta yam'ele, Susana a hiba un tremendo preparacion pa e pelea di cuater rond peso lié den evento Tale of Garcia 4 cu a tuma lugar djasabra ultimo den e studios na Atlantic City. ACX unu. El Gallo Hernandez a duna bon bataya pero finalmente no por a resisti atakenan devastador di parti di Gorilla Susana. Den di kuater rond, dado momento Gorilla ta konekta un tremendo man drechi kaba ku ta sukumbí El Gallo i di Gorilla ta monta un atake feros di kombinashon di man links règt tap dal bo tumba gewoonweg asina ei. Dado momento Claudio Hernandez ta bai kabuya lusiendo hopi malu i praktikamente no tabata defendé su mes mas. Esaki a pone ku mesora e rèfri a intervení pa para e pelea ku e resultado aki e boksdó yu di Kòrsou de Gorilla Susana Vargas ta pone su marka awor na kuater viktoria i sero pèrdí ku tres knockout. Tremendo amo. Yu di Kòrsou den bokseo kaminda ta mantené su invikto. Otro tambe ku a gana ayera den fin di siman i tambe ta Callum Smith ku viktoria pa knockout den su regreso riba ring. Esei ta den bokseo ku nos ta kompartí ku bosnan. Interesante tur e partinan aki. Nos wak kiko mas nos tin riba. Bin bek, laat nos bin bek na Boneiru ku informó e hendenan ke tende no. Aktualmente na na Colombia bo tin ekipo di Titans ku a bai Colombia, nan a bai pa un par di trainings camp, un par di kos i tambe bo tin di parti di Indebon, nos tin bai chek ku Indebon kon nan ta bayendo ku e muchanan, esunnan ka bai Bukamuranga. Indebon nan a nos a mi komprende ku nan a bai di bishita diferente kompleho deportivo ayanan tambe ora ku nan haña nan oranan liber. Pero nos bai tende di nan por ta den e kurso di siman e resultadonan kon a bai aya na e enkuentronan di Consude segun nos ku ta a tuma lugá òf ta tumando lugá ayanan na Colombia, Bucamaranga. Na Boneiru nos tin ku bisa bo nos pasa riba e parti di weganan di sinkuenta plus ku a tuma lugá den fin di siman. Di bishita tabata ta na Boneiru ekipo di De Koning di Kòrsou ku hungadornan di edat sinkuenta plus a hunga dos wega na Boneiru. Unu djabièrnè kontra ekipo di Deportivo i djasaba nan hunga kontra ekipo di Rincon Vets sinkuenta plus. Diferente hungadornan di antes ka milita den seleccion di Antillas di antes, manera nos ta mira Chato Sambo, nos ta mira tambe ta tin basta di hungadornan cu a bini cu ekipo di De Koning Boneiru, asina ey, pa nan enfrenta ekiponan di Boneiru den 50 plus, entre otro Deportivo nan a topa dja. Djabièrnè anochi na vèlt di ATC, un partido bon bringá pa ámbos banda ku na wega kuminsá kaminda ekipo di De Koning. tabata pone atake bastante atake riba e defensa di Deportivo, pero despues durante ku e wega tabata desaroyá bin un kontragolpe, un atake di parti di Deportivo e a kuminsá riba e banda drechi i a bai terminá a bai kaba na gol ku tremendo pase di e hungador Rutsel Santiago ku a fasilitá Juni Domacassé e bala pa el a deposit'é den gol pa Deportivo bai ariba unu sero. Deportivo a reforsá ku Irvin Abdul, nan a reforsá ku Rutsel Santiago i tambe un mucha hòmber venezolano tremendo asina e hungador tambe ku tur e tres refuersonan aki tabata na su lugá pa ekipo di Deportivo. Wega sigui desaroyá despues De Koning ta haña un pinalti ku nan ta skor empatá e partido. Asina e partido bai sosegá tambe empatá na sero na halftime i den di dos mitar tur dos ekipo sali ku e mesun speransa, e mesun ánimo pa bai buska gol. Ora ku bo ta bisa ku ekipo De Koning den promé tempu tabata dominá e promé tempu, Den di dos tempu ekipo di Deportivo tabata ta esun ku tabata dominá. Wega keda desaroyá, a bin un gol pero e gol a wòrdu anulá pa motibu di offside. Tabata un poko dudoso pero al final a kaba e dos ekiponan a kaba ku empatá na unu. I e siguiente dia De Koning a enfrentá Rincon Vets. Aya na Rincon kaminda e ekipo di De Koning pa no bisa nan a bin tur ku tin kontra ekipo di Rincon Vets i einana e ekipo di De Koning a gana Rincon Vets ku skor di 3-1. Den e enkuentro di 50 plus e tabata un ambiente ameno ku tur e dos ekiponan tantu Deportivo, Rincon Vets i tambe De Koning. Tur tres ekipo despues di wega nan a sosialisá den un tremendo ambiente tambe. Kaminda nan a sinti gos nan mes na kas ora nan a enfrentá e dos ekiponan aki, ekipo di De Koning. Awor aki nos ta prepará pa nos por. Wak ekiponan tambe ke bai Kòrsou i midi forsa pa e revancha aya na Kòrsou sigur esun di Rincon Vets i tambe Deportivo tambe lo bia pa Kòrsou den kurso di otro aña nai pa wak ku nan por hunga un partido di futbòl interkambio ku e ekiponan di Kòrsou 50 plus. Djasabra aki tin otro partido di futbòl di 50 plus ku ta Deportivo kontra Champs tambe. E ta pendiente p'esei. Champs tambe un a djasabra. Champs hunga kontra Tera Blanku, kaminda ku Champs a gana Tera Blanku skor di un pa nada i e gol tabata di Popo. Jason Pourier. Nos tin yamada? Pacheco dia tin un pone cachete. Ah, la nos mantende kico cachete Pacheco tin na su cachete. Si. Bo kere cachete na su Pacheco. No. Pacheco feliz atari, con ta bay cu bo? Tremendo, tremendo. Bon siman pa bosonan tur di Bonaire en general. Randy, mas cu nos scucha un tiki laat awe, no, pasobra mi tene tur dia mi tene nomber di tur team a pasa na radio, ken hunga, ken hunga, ken ke sin hunga. Pero mi a tene nomber di mi ekipo mes, mi no ke sa kico ta pasando. Ta bo ekipo? Cua ekipo bo tin? Di corazon, esey ta mi ekipo di corazon. Ke a pasa? E men bo ekipo? Ta lanta cu nan tur ora, muri lanta cu Flamingo. Ah, no, e gana turno con. Tin team cu a hunga dos wega, anto Flamingo mes hunga un, mi kiben, kico e problema ta? Ko por dame un deklarashon? No, mi ta kere ku lo no tin niun problema. Mi por bisa bo. Bo ta kla? Si, mi ta kla, mi ta kla. Danki, Randy. Ok, bon. Bon siman. Pacheco, wak, kampeonato mester a kuminsá dia 22 di di novèmber. Anto e 22 di novèmber Flamingo ta tin ku hunga e promé wega. Pero mi ta kere di parti di Flamingo ya ku nan tabata tin, mi ta kere Pacheco abo mester ta mas mihó informá ku nos si bo ta Flamingo. Paso Flamingo tabata tin ya nan kompromisonan kaba riba papel, anto ku nan ta tin ku sigui ku nan kosanan. Esei a pone ku e wega di dia 22 no a hunga, anto nan a skuif òf e kampionato a kuminsá dia 24 di novèmber. Anto. Flamingo ta programá si mi no ta erá ta ponga djamars aki, mañan Òf ta djarason. Mi tin wak e skema pa mi bisa nos tin bai plak den skema aki dena pa nos tin bista kua ta e teamnan ku ta hunga. Esei mi por bisa bo ke men keda pendiente. Flamingo mester hunga su prome wega pero ya e tabata tin kompromiso riba e fecha kaba pasobra ora ku nan a saka e skema pa kampeonato kuminsá Flamingo mi a komprende tabata tin ya nan kompromisonan kaba ku gastunan asi si mi no ta hera ku ta sini. Pacheco mi ta kere mi a duna bo informacion cu ami ta cu ami tin no. Pero e siman ki Flamingo ta un asi. E men di no tin problema cu Flamingo, Flamingo ta ey e tambe ta bay hunga den e campeonato. Ta diesun team tin den campeonato aki, men cu aña pasa, anto Flamingo tambe ta Flamingo ta den e diesunnan. Ke men a mester hunga nan weganan. Same ta unu ku mi por splika bo. Biniendo bek riba futbòl, pero e biaha aki di FFB, djabièrnè tabata tin un tremendo partido ku a tuma lugá entre ekipo di Vitesse i tambe ekipo di Independiente. Un wega ku tabata bastante interesante. Tambe e dia ei tabata ekipo di Vitesse kontra Independiente, un partido ku a kaba ku skor di kuater pa unu. Caminda ekipo di Vitesse ta gana di Independiente e djabierne ey. Anto interesante di e wega aki tabata cu den Independiente bo tin un hungador Palacio, Johan Palacio cu ta ex hungador di ekipo di Vitesse. El a debuta cu Independiente di Boneiru. E ta e coach awor aki tambe di Independiente cu nos a comprende. El a enfrenta su ekipo bieu cu ta Vitesse. Anto el a sufri e derota contra Vitesse. Ta kinan e golnan di Vitesse tabata di Yannick Beckman cu tambe a bay Vitesse. Anthony tambe a score pa ekipo di Vitesse. Koffie, kere ta kita Jervin Koffie tambe a score. Pa ekipo di Vitesse y tambe nos tin nos tin yamada yamada bo ta den aire. Randy bon tardi bon siman tur kos bon e siman aki e wega di Champs kontra Deportivo a para bon. El a para ok bon Si e bon wega mester tuma lugar e dja motibu tardi dikon kiko ta e motibu? No tin hopi hungador fo'i Boneiru esei bon. San tin hopi hungador fo'i Boneiru ah ok. Si. Bon. Danki. Hopi biaora Champs tin ku hunga kontra Deportivo. Si no ta leshoná e hungadornan ta pafó di Boneiru. Ey ruman no tuma el den serio no, no tuma el den serio no. E todo den broma, nada en serio. Sí, manera nos a bisa bo Koffie a score tambe y Alexander tambe a score pa ekipo di Vitesse. Esey ta e cuater hungadornan cu a score pa Vitesse y pa Independiente tabata e coach hungador Johan Palacio cu a score e unico gol pa Independiente. Ora cu el a debuta pa Independiente. Saludo pa Johan Palacio. Ayera tambe mester ta tin wega, ayera ta ta Arriba Peru cu al ta e team cu mi nomber ta skibi den dje ainda contra ATC di Ibiza Rose. Nos no haña resultado di e wega ey. FFB no a ponele riba nan Facebook page tampoco pa nos por a mira. Cuanto e wega a sali ayera. Ariba Peru ATC. Esunnan cu sa cuanto e wega a sali por ta Ibi por yama nos bisa nos cuanto e wega a sali ayera entre Ariba Peru cu ATC. Esey ta loke cu nos por comparti cu bosan di futbol di Boneiru. Nos tin hende na liña. Otro hende mas cu tin cu anda cachete. Bisa nos. Saludo. Feliz tardi. Bon tardi. Bo a come caba? Sí, m'a come. Correcto, tene ki. Pero bo, bo, bo no ta entrenador di Aria Peru? Inactivo. Ok, bon. Peru no a bini cu dieset hungador pa subi veld. Wega cuminsa mei ora lat. Sí. Anto, pa colmo, binti minuut prome cu e caba, ata keeper ta gajigora, wega para. Tera cora ta ta gana nan 4-2. 4-2 wega sali. 4-2. Na e team di Ibs Road. Ah, ok. E no ke yama, mi sa di kua a para e container aki nen ke yama. Bueno, por ta yama un beke, ainda tin un par di minuut pa Ibi yama. Bon, lo mi ser pa yama, bon? Wel, bon. Ok. Pa sofa. Ok. Danki. Esei ta informacion ku nos a haña. Nos ku nos bisa, ta verídico, no? Pero ta hungador ku lo a bai wak e wega 4-2 ATC a gana ariba Peru yera. Nos ban wak, weta. Ibi! Papia pasobra hendenan ta skucha bo. Feliz atardi. Randy, un bon tardi y tambe Feliciano, piloto, bon tardi y na bon fanaticonan di futbol. Randy, tende, laga mi splica bo no, laga mi cuminsa asina aki, mi no por compra ta kico ta pasa cu bosonan ta bay nada e weganan mas. Mi hasta mi a ofrece bo cu nos ta dispuesto di paga, bisa nos, pasobra tin un grupo di hende cu ke paga pa bo bay nara e wega, tanto abo como Feliciano, pasobra mi ta keda straño dicon FFV, ami ta ami esaki mi tin di cua, dicon FFV, FFV no ta paga bosonan. Ok. Pa nara e weganan. Mi Ibi. ke pa bo splika. Ok, mi ta splika bo, no sera. Spli, mi ta splika bo, bo ta skucha. Bos di Boneiru ta bezig, ku ora bo no, e show ta di FFB e show ta. Anto Bos di Boneiru ta den kombersashon ku FFB pa yega na transmití e weganan. Hopi bia mi a bisa Ibi, e hende Ku Ibi tin ku papia kuné over di transmishon, yama Feliciano Piloto. Mester traha un o Sharit. Mester yam'ele. Tur dos ta piloto, si. Si, tur dos ta piloto. Bo ta ya, Ibi por yama nan, sinta na traha un afspraak pasobra no ta papia ku disidí ku via telefòn. Bin na mesa ku papel riba mesa. Awor aki tin ku warda FFB pa FFB tuma su desishon. Ok. Ibi no mester warda FFB tuma su desishon, anto despues wega nan ta wòrdu transmití. Keda pendiente otro aña. Awor tende Randy, bo ta haña ku un kos asina ta bon? Pa motibu dikon so pa dje e biaha ta un rònt so e weganan ta bai? Sí. Bo komprendé? Anto un kos ku mi ke bisa bo tambe no, laga mi splika bo, mi tabata tristu siman pasá. Dikon? Pero awe, no, mi no ke papia riba esei mas. Lokual ku ta pasa, bieunan a bisa loke ka pasa laga e bai ku airu. Bo a komprendé? Pero mi ta bisa bo si no, ta kiko ta e kosnan ku ta pasa aki? Ami ta haña ku FFB mester pone multanan. Pa ora ku bo bin ato bo no ta presentá ku un ekipo kompleto, nan mester duna bo un but. Paso ene nan ka paga nan sèn, bo ta duna nan nan sèn bèk. Mi ke puntra FFB ku e hendenan ki ta haña nan sèn bèk. Paso lokual ka pasa yerei, mi ke bènt ya. Ate sea un un futbòl di alegria. Toke pa toke. Anto despues pa bini kachi kora ta kai ato net pa e keeper. Despues ata Rafa Rafa a para e wega. Mi ke pa bo duna mi un kontesta ta kiko a pasa i kon dikon e Rafa para e wega. Pasobra mi ta haña tempu di mi tempu mi ta saka un hungadó for di den den wega pone den gol. Ba komende mi no. Awor mi ta punta Randy, mi ta no rabia ku mi ku ta bo ekipo. Ta bo ekipo ku bo ta train. Aw mi sa ku bo ta train nan ainda. So ta bo ta di de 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 di nan. Ok Ibi, danki. Bon, mi ta keda teki nan, mi ke tende un kontesta di bo. Pasobra Ibi. tin hopi hende ke tende. Ok, bon. Ibi, mi ta djakuerdo ku bo 100%. Si weganan ta kuminsá lat pasobra timnan no ta sera, nan ta yega lat, pasobra ta pa años kaba e kos ke tin ta sosodé. Ke men di tur hende sa kuantor futbòl ta kuminsá, kuantor bo tin mester ta na tempu kon pa yega na bo papel, bo tur bo kosnan bo tin ku yena, mester tin sakshon pa e tipo di e kosnan aki. Um, asuntu ku karchi kòrá kai ku kiper haña karchi kòrá to ku wega para, uh, mi no sa ku kon kiko a pasa nana, pero si e wega ku ATC tabata gana 4-2, esei ta nifiká ku um, e wega lo a kaba 4-2. Ya, um, straño si ta ku mi ta mira riba e Facebook page di FFB, No, e resultado no t'ei, ke men mi no sa ta ki desishon a tuma ni na ki kuantu minüt e wega a wòrdu pará pa e árbitro, anto si e ta válido si òf nò. Fo'i mi punto di bista ATC a gana 4-2 den e partido ei i mi ta kere FFB lo tuma sanshon tambe kontra e ekipo di Arriba Peru, manera Ibi a bisa mi nòmber ta skirbí den Arriba Peru. Pero ta mi ta duidelijk, mi no ta DT di Arriba Peru n'e momentunan aki. Mi ta gewoon miembro di e ekipo di Arriba Peru. Mi ta miembro komo hungador, esei mi ta, anto mi no ta aktivo den futbòl di hoofdklasse. Sinkuenta aña mi tin, mi ta hunga sinkuenta plus si. Esei si mi ta hunga ibi. Ke men di. Esei ami por bisa ki desishon FFB ta tuma pa lokualnan ku ta sosodé, esei mas nos tin ku sinta warda ki ta bai pasa. Nos a papia di segundo divishon ku divishon e honor ku kiko, bo por tin diesun tim den bo kampionato, bo por tin mas tim mes ku bo ke den bo kampionato, pero nos tin ku kuminsá pensa riba e splitsing. Pasobra mi ta kere futbòl ta birando algu serio. Nos ta yamada, yamada, nos no por kontestá e yamada awor ke nos ta den aire òf yama den studio. Anto yama den studio 8273, 717 8273, bo ta haña nos den studio. Anto pa kòrtiku mi ta para ketu na esaki un ratu asina aki. Nos ta tende despues kiko a pasa den FFB. Nos tin un yamada ta drenta, ultimo yamada nos ta bay scucha. E e Barcelona perde! Unda Jurek Marchena ta? Real Madrid ta gana! Alipio di su cachete ta yen. Laga nos scucha Alipio. Laga nos scucha Alipio. Alipio saludo, bo cachete ta yen, bo a come caba ando? No, no, awor mi a caba come wor. Reni, e wega di Flamingo ta tuma luga djarson dia kuater kontra Independiente. Ok. Esei pa Pacheco na altura ori. Si. Ki bo sa dje wega djayera? Awel mi no tin un komentario over di e wega djayera ku pasobra mi ta muchu na altura anke ku mi tabata na Rincon. Mi a komprende si ku e ekipo a kachkwará. Pero einan comentario den den stadion a papia cu re arbitro a pare e partido como ta tin shete hungador riba tereno. Anto si ta asina e coe no ta klop. Anto lo ta pesey mes FB lo no a pone con e score ta n'e momento. Ke men ami ta comprende ora ke wega nan e wega no a caba. E wega no a caba. Ok. Segun ami. Wel, bon. Bon? Ok, danki. Ok, bon, bon, ok. Esei ta segun Alipio, el a para wega ora tin shete hungador riba veld, segun Alipio a komprondé. Anto si nan no a publiká e skor pasobra por ta e kos no ta klòp, e wega lo tin ku un e minütnan ku falta. Por ta, laat nos mantende kiko FB mes ta bisa. Nos tin un yamada, Feliciano, bo ta laga e bai? Bon tardi, si. Si, nos tin un yamada, nos ta skucha último yamada. Ibi su kachete bolbe yena. Ibi, kòrtiku kòrtiku awor aki pasobra minütnan a bai kaba. Ma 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 mi ta puntra no, no skupi den laira, pasobra ora bo e skupi a kai den bo kara kaba. Esei son mi ke bisa. Pero di ami bo ta papia, Ibi? No no, mi ta papia di esun ka yama. Ah, ok. Ba comprende mi no? Si. Ora no menta nomber si. Awel bon Ibi, nos ta sigui riba dje mañan. Nos ta sigui riba dje mañan. Pasobra mi ta corda no Randy cu a gana e a haña tres punto sin hunga wega. Oh Ibi, nos ta sigui riba dje mañan. Bo Bon bai. Bon? Esei ta Ibi, danki Ibi. Nos shona, nos yega na nos parti final, mañana nos ta sigui, mañana nos ta ei bek, mañana nos ta sigui. Wiri ke? Barcelona! Bo a tende algu di Jurek Marchena? No. A pèrdè 2-1 kontra Las Palmas. Real Madrid a gana ayera. Nan ta un punto abou di Barcelona, anto nan tin un wega menos hunga ku Barcelona ku falta, nan tin ku hunga kontra Valencia ainda. Shona, nos a keda te aki, mañan ku Dios ke nos ta ei atrobe ku mas informashon interesante pa boso. Te mañan ku Dios ke. Di Santi Renewal Spa and Body Car sitá na Kaya Amsterdam 29. Bo ta yega n'e T-kruis kaminda nan keda trae rondó i bo ta mira un lugá bèrdè nan para einan pidi Santi mesora P'e duna bo un masashi relahante. Ma kabi tuma un awe. Esta dushi no. Mambo la prime spira ki banda nan, prime spira ya banda nan. Pasa man den den mi kabes nan ki pa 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 esta dushi den lomba pia tenchi pia. Tremendo masashi man ya serka Santi awe. Ey mi ke. Ofresé tur e nòf, mi ke bisa Feliciano bai, hendenan, tur mi amigunan ku tin gana di un tremendo masashi, bai serka Santi. Yam'é na number di telefòn awoki mes, 784 10 44. Kere mi, bo ta haña un tremendo masashi serka Santi di Renewal Spa and Body Care. Sinta situá na Kaya Amsterdam number 29 ta abrí di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi. Kòrda e ta duna e tin e parti farsial, manicure, para ketu nos ta den fin di aña, pedicure, drecha bo uñanan, ay tur kos a hasi limpia bo kara limpi limpi, sigur sigur pa e dianan di fiesta aki ta serka Santi Renewal Spa and Body Care. E e. Hombo, Erika, bo tambe bai for, bai bai traha un sita serka Santi. Uhum. Nos tin Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña crioyo, crioyo pa dies dollar so. Feliciano bai cumpra boshi galiña, el a cumpra, el a cumpra nan na sete y tres, ke men nuebe galiña. Paga 30 dollar, kla ta, frigidel ku vriezer ta yen yen pa fin di aña, galiña stobá, galiña na forno, galiña yená, tur el a kumpra su galiñanan na Punta Blanco Chicken Farm. El a yama Win. El a yama Win na number telefon shete shete sinkuenta diesdos no Feliciano? Einan bo yam'é no? Haa bo anto bo a sali kore bai Punta Blanco number nobenta mesora bo a yega yega lianan kla buta kaba kla kla buta el mesora ta nan ta abri di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa diesdos or di merdia. Dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi, Punta Blanco Chicken Farm para ke Feliciano ora bo kore bai pariba bo tende gainan ta kanta koko of e galinan ta kanta? Ah e koko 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 ta nan di ta papai ta yora mane galiña. Si anto ora bo tende e gainan kanta bo koko yoko Bo a kumpra nan tambe? Bo a kumpra nan tambe e gainan bo a kumpra nan? Ah, ok, no, pasobra bo cumpra e gainan ei tambe bo benta nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm. Awe si nos no haña cuminda di e menu di Omiras, Omiras? Omiras ta abri? Si, pasobra nan tabata ta cu vakantie, nan a bisa cu awe 12 di december nan lo ta ei bek, pero nos no a tende nada, pero dal un buelta y bo anda nan wak kico tin. Nos ta sigui. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Tele Transport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente.